Jotono lamsago khakchangmani khorango nai tongnai khajani takuktai buhuksong nrokno ang tinitai kaisa dalok samani mui nugana o dalok samani bisingo khlaiye chini sagotamo kaham hungnani tong abuna ang nrokno saiknari wana nroko mangpilio nukha obo ongkha kaisa dalok oboni bumung ongkha elengcha nrok jotono siniwo elengcha no bebak jagono manthogo hinui mano chini Tripura hawo hake dalok obo o elengcha tui rukmungrogo tui rogo tai tui khorogo kwbang mano hambo tai ar rogo achayo manthogo hake o elengcha no chini borok dalok samungni bisingo kaisa belai no chini borok ni favorite samung hongo o dalok ongkha o elengcha no chung kwkha mui hinui chalayo baksake kwbang ma ter ni jora rogo bono akran rok bai khe songui thok bai songui awan rok bai chalayo hake ono awan bai tawo ok bai chawo hake abono karibo je kunu jora rogo bono mui songsawo bono rugui chai mano tai haino mui borok songsai mano ok bai songsai mano kheba baksa khe o elengchano chamani nokha borok baksa bebak balai rok khibiui o hake balai rok khibiui chawo hake balai khibiui chawo baksa ke rugui o rukmani butino khibiui ulo tewisa songi chawo hake obo hairok he chamani phiaba chini o chamungni kuno lab mangya nei ang anani musungo bono chanani hake balai khibiui tai rukyaui no akhangkai balai kheno hampubo hake jesapano ungthon tabuk o dalok chak mani bichingti chini sagotamo kaham ungui man male obo haise kebo chini sago thui hamya ngui tongkhaninkai chini sag rogos bukur rogo thui hamya ngkhatingke tamo ung chini bukur rok motogo tai bothrai rok chikon thaiyi tui kusung kogo haike khaisog rokungo tai podre pod bukur ramprawo thui hamya ni bisingti khlaiyi hake chung chini sago tumung thui hamya ung tongkhatingkai chung o elengcha no chawi chini thui hamya no thui poriskar khlai mano thui kaham khlai mano hake thui bari nai thui khanai okok ya hiaba thui khajak je thui khajak o thui hamya ngui tongkharingke o thui no clear tai poriskar thui kaham khlai mano okok changtin rokno samaningke hake bahai khlai chung chini thui hamnani bagi o elengcha no bubo hake chanai male chung obo hake chanai jetui phono chung o elengcha no rugui o rukmani butuino salbrum no kapsa khlai chanai unglia hampano chung talnoi eba 2 mas chung o elengcha no abo hake ma chanai abno karibo jara boyas bangya sani no mokol rok ni power komi tongkhangke mokol benanang tongkhai mokol puni panang tongkhai mokol khanke lukmain dia rok tongkhani bo chung o elengcha chawi chung chini mokol ni power no taisa ipili na hari mano bahake chung elengcha no ma chanai himale abo bo haino chung elengcha no rugui abo haike oboni logyo isa modu sakuli chung manangnai je elengcha rukjakni buti bai abo angkangkai ada gelas elengcha ni butui rukjak tei modu chamos kaisa sakuli abo haike salbrum no chung ma chanai ungli hampano saptao saltam salbri khlai chung mas kaini rok chung ma chanai aboni ulo nugana nini mokol taisa benanang rok hambui clear ungui khaina nini mokol ni power kamamani taisa pili manana hake tinini bagai asukno kha khlai norok o chikon sabidini bichingtei buji mankhana bahai khlai o elengcha samani bichingtei khai chini thui hamya rokno chung hamri man tai chini mokol power kamai thamani rokno chung pili nahari man hake norok chadi norok o elengcha no tai mui bo bangma chung songi chai mano jora mui chamane no karibo chung bebak o elengchale abono karibo bangma chini sago kaham ni bagai bithiri samu khlaio hake baikha jora nai tamani bagai belai khena hambai hake chajagei tongkhe like dei share khlai